En salud, presentado por CenterWell Senior Primary Care, descubre la atención médica primaria centrada en ti. La apnea del sueño o ronquidos es la obstrucción del sistema respiratorio y dependiendo de la anatomía de la persona predispone a desarrollar ese problema. Hay componentes genéticos y físicos que contribuyen a esa condición. De acuerdo al doctor Gidnach, en el caso de los menores que roncan o padecen de apnea, puede ser corregido a temprana edad con una cirugía. Pero en el caso de los adultos hay otros factores que complican la condición. El apnea del sueño está relacionada con problemas o complicaciones de alta presión que empeora y no puede ser tratada muchas veces con medicamentos, con también subir de peso y obesidad. El apnea del sueño puede estar asociada con arritmias y problemas cardíacos. También puede estar relacionado con derrames cerebrales. El apnea del sueño, si no está tratada, también puede llegar a causar cansancio durante el día y hasta quedarse dormido mientras que uno maneja o conduce el carro.